Bo sa kico ta dushi ta pasa full un dia aki na Aruba Waterpark. Y mas dushi ainda ora cu Binticuatro ora dot com hunto cu Aruba Waterpark ta uni pa regala dos di nos usuarionan un full day pass pa pasa nan dia aki djadomingo diesnuebe di juli na Aruba Waterpark. Djesun water slides, tres swimming pool, all inclusive breakfast y lunch buffet. Pero hey, ba tende caba? Ambiente lo ta den man di Tsunami y Sabor Vallenato. Nos ta topa djadomingo diesnuebe di juli na Aruba Waterpark. Pa participa ta super facil, djis like, comment y share e video aki. Djabierna diesshete di juli e dos ganadonan lo wordo anuncia. Aruba Waterpark, e vakantie cu full famia merece! Live from Aruba at the Elite Production Studios. Join live sessions every Sunday starting at 7 p.m. on Facebook. Diego, ¿dónde vas? ¿A dónde vas, Diego? No puedes salir. Vuelve. Vuelve. ¿Tienes restricción? Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui rumba. Whoa, oh, oh, oh. Hay music, hay flows. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui, taqui taqui. ¿Quieres un besito o un aquí? Booty explota como Saki Saki. Prende los motores Kawasaki. En la discota Jenny llegaron los Anunnaki. No le baje, el booty sobresale de tu traje. No trajo panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que ella cree que ya se sabe. Cuenta que no quiere, pero me tiene espionaje. El booty sobresale de tu traje. No trajo panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que ella cree que ya se sabe. Cuenta que no quiere, pero me tiene espionaje. Báilame como si fuera la última. Di cuaresta tem e Bon ora nochi na nos Prome Minister Evelyn Wever-Croes, Team di Maneho Crisis Coronavirus, Director di Departamento di Aviacion Civil Aruba Señor Edwin Kelly, CEO di ata Señor Ronella Chingashu Cruz, Señora Colman di DVG, nos Alto Comisario di Polis Interino Señora Vanessa Chong Kok, miembronan di prensa Pueblo di Aruba, un y tur siguiendo nos a traves di diferente plataformanan social, bon nochi y bon bini den nos conferencia di prensa di Gobierno pa awe djaluna anochi diestres di juli pa aña binti binti. Nos ta kla pa inisiá i nos ta bai pasa palabra mesora pa nos Prome Minister ku ta bai duna nos e último updatenan pa loke ta trata Covid diesnuebe. Bon nochi Prome Minister, bon bini. Adelante ku tur e informashonnan pa e pueblo di Aruba. Un bon nochi Sandra i un bon nochi na tur televidente siguiendo nos awenochi. Danki un biaha mas pa bo atenshon. Despues di un biahe kòrtiku, kontentu di ta na kas bèk. Awe nos por bisa cu na Aruba nos tin keto bay tres caso activo, esey ke men cu desde di ultimo conferencia di prensa pa woti un pashent cu a recupera, pasobra nos tabata cuatro, awor nos ta na tres. Tambe nos por bisa cu e pashent cu tabata den hospital tambe a sali for di hospital, ke men nos tin tres pashent cu ta activo y nan ta na cas recuperando den estado di salud bastante bon. Di kinan nos ta desea nan un pronto recuperacion y ohala cu pronto nan tambe por test negativo y asina nan ta goza di miho estado di salud. Ta trata di e tres personanan residente di pais Aruba cu a bin for di e paisnan cu e buelonan humanitario of e paisnan por ehempel cu nos a menciona caba, Colombia, segun mi Merca y Peru. Pues ta trata kinan di nos propio residentenan. No tin casonan nobo. Mi mester bisa cu manera cu tur hende sa nos a habri nos fronteranan desde di djabièrnè cu Merca. Nos ta bay haya awe un update di cuanto turista nos a ricibi desde di djabièrnè y hopi contento nos ta cu nos ta keto bay riba cero cantidad di personanan cu awor e test positivo di tur esnan cu a bin djafó. Keme nos bishitantenan ta biniendo, danki Dios, nan ta gozando akinanan y di kinana nos ke yama nan un bon bini un biaha mas. I mi ke hasi un apelashon na kada un di nos siudadanonan. Mi sa ku ta temporadanan di hopi tenshon, temporadanan difísil pa algun, pero ta temporadanan ku nos mester ta hopi optimista i ku positivismo i semper, semper kòrdia, kòrda riba e kordialidat i amabilidat ku semper nos a trata nos bishitantenan. Mi tabata kier a lag'é te kinan awor akinan. Danki na nos Prome Minister pa e informacionnan brinda awe nochi y nos ta bay pasa palabra pa Director di Departamento di Aviacion Civil Aruba, Señor Edwin Kelly. Bon nochi, bon bini, adelante cu tur e informacionnan. Bon nochi televidentenan. Awe nos por bira bek, mira bek un fin di siman hopi exitoso na aeropuerto. Si nos considera manera ta conoci Djabièrna Aruba a habri pa Merka, pa buelonan desde Merka ku un regimen basta estrikto di testing. Si nos mira e tres dianan ku a pasa, djabièrna, djasabra i djadumingu, nos por bisa, konsiderando e buelonan di Merka so, ku nos a risibí total un 20 buelo di Merka. Di esaki nos a haya mas o ménos 2300 turista. Tambe nos por bisa ku mas o ménos 750 tèst awor a hasi riba e personanan aki na Aruba. E otronan a tèst promé ku nan a subi avion, dus e tres dianan promé ku nan a subi avion. I tambe nos por bisa ku e proseso na aeropuerto, e averahe nos a midi ta un ora ku diestres minüt. Ta mas o ménos nèt riba un ora. Ki men mirando bek e ta hopi hopi exitoso. Tin naturalmente semper tin cosnan cu por drecha y esey as we go along nos a traha riba djele pero nos a haya hopi hopi bon feedback positivo tanto di aerolineanan cu di turistanan y esey ta pone nos bira hopi contento di con e proceso a worde diseña y implementa. Esaki tambe mi kier a gradeci tur persona cu a traha pa haci esaki posibel. Hopi persona a traha hopi duro pa cu esaki. Nos ta papiando di e werkgroep di IT, e werkgroep medico, e werkgroep operacional, e werkgroep huridico. Dus ta hopi werkgroepen tambe den e rampbureau, cluster 3, 6 y 8 tambe. Hasi hopi empeño pa hasi esaki posibel y nos tin nos ta tin awe dos tres reunion di evaluacion y tur e feedbacknan cu nos a haya nos lo tuma nan den consideracion pa hasi e proceso ainda mas friendly y mas suave posibel pa e pasahero pa tog nos ofrece un level di protection pa e turista. Cu ta halto, pero tambe e e experiencia, e passenger experience di e turista, p'esey tambe ta mas halto posibel. Dus mi kier a lag'e te akinan, señora Chikashu lo sigui cu mas informacion den e area turistico. Danki señor Kelly cu ta director di Departamento Aviacion Civil di Aruba pa e informacion y nos ta pasa palabra mesora pa señora Ronella Chingashu Cruz cu ta CEO di ata. Bon nochi señora Chingashu Cruz, bon bini, adelante cu informacion. Un felis anochi, un bon siman pa un i tur i mi kier kuminsá pa felisitá, felisitá esnan den turismo, esnan ku a kolaborá inmensamente pa tin un salida pa loke ta trata nos merkado primario eksitoso. No ta hopi biaha ta pasa ku nos ta aliñá. Ora ku papia ku sosionan, pero mi ta kere den esaki nos ta bastante aliñá. Nos ta hopi hopi agradesido na tur ku a traha hopi duro pa a logra e momento aki, ku ta un un milestone sigur den loke ta trata e trayekto pa loke ta trata turismo. P'esei mi ta bisa aliñá nos ta sigur, no solamente di parti di nos komo Ofisina di Turismo, pero tambe entre otro lokual señor Kelly a trese dilanti, diferente di otronan ku ta traha riba e prosesonan, pero tambe sektor privá ta hopi agradesido i hopi positivo den nan feedback ku nan a duna nos tambe. I prinsipalmente, ken ta mas importante tambe? Claro, nos comunidad, nos haya hopi bon feedback tambe di parti di comunidad y bo por a sinti e emocionnan tambe djabièrnè, no mester lubida e momento eynan tog di emocion cu a biba cerca hopi di nos y e contento cu nos ta ta di a mira en berdad diferente buelonan cu nos tin hopi tempo sin mira, turistanan ta cana rond, aunke cu nos a habri caba, bo ta sinti e impacto di Merca. Y ken fuera di nos comunidad ta importante ta nos. bishitantenan. Y akinan tambe por mira cu e feedback cu ta riba nos rednan social entre otro ta hopi positivo. Y esaki mi ke para keto na dje pasobra mi ke gradici pa esaki pasobra cuanto esfuerzo cu nos por haci como Aruba pa promove nos destino, e promocion mas grandi ta bin semper di e personanan cu ta bishita y ta bay bek cu e feedback. Y esey bo ta mira ta pasando awor aki. Claro, por tin algun cu no a keda satisfecho, pero nos ta mira con nos embahadornan di semper, nos bishitantenan, cu ta inclui esnan loyal tambe na Aruba, con nan mes ta awor aki splicando otronan di e experiencia cu nan a pasa den y locual nan ta experienciando na Aruba. Y esey ta impagabel. Pues atrobe e ta sumamente positivo pa loke ta trata promocion di Aruba y Dios gracia, Nos por tambe mira ku nan ta papiando hopi positivo i esei ta e refleho di nan eksperiencia. Esei mas ku klaro banda di nos mesun merkadeo lo sirbi pa sigui e ora i kana riba e trayekto di reapertura eksitoso di nos turismo. I ban tira un bista awor riba e siman ku ta sigui. Señor Kelly a trese dilanti ta kuantu turista a bishitá wikènt ku a pasa, a menshoná e sifra di 2261 turista, esaki den kuadro di un total di 4000 pasahero ku a bishitá. Pues einan nos por sigur saka afó di e kantidat di pasaheronan ku a bin kuantu ta ta turista. Esaki ta mas o ménos 60 por siento di e 4000. Si nos tira un bista riba locual nos tin te cu awor aki pa e siman ki, mi tin cu bisa cu e ta un reto, normalmente nos cifranan nos tin nan mas fiho y mas na tempo, pero e ta un reto, pa nos socionan tambe ta un reto pa duna nos e cifrasnan tambe. Pero te cu awor aki, si tira un bista riba tur e aerolínea, otro, nos por mira cu e cantidad di pasahero pa e siman ki lo ta surpasando 4500. Pues bo ta mirando mas pasahero den un siman completo, esaki ta exclui ainda bo pasaheronan cu lo bin di Europa, entre otro, pero tambe regional. Si nos coge 60% di esaki, nos ta papiando e ora di mas o menos un 2700 turista, mas o menos, pa e siman aki, pero esaki ta, mi ta kere, minimo y e lo ta mas. Esey ta nos calculacionnan te cu awor aki, pues, atrobe, nos no por compara tur dos exactamente, pero si bo mira weekend cu a pasa, ta un weekend exitoso cu 4000 pasahero, 60% di esakinan ta ta turista. P'e siman aki, bo ta mira un siman completo cu sigur bo ta bay tin 4500 pasahero minimo. Esaki ta bay crece den e siman aki ora nos añadi e otro buelonan cu falta y si bo coge 60% di esey bo ta papiando di mas o menos 2700 turista ya caba cu mi ta kere bo por conta riba dje pa e siman aki. Mester keda tene cuenta cu algun aspecto. Nos mester keda corda cu varios aerolinea ainda ta aplica reglanan di distanciamiento social ariba e avionnan. Pues si nan caba bo por mira por ehempel un JetBlue cu ya caba ta saca un par di e asientonan cu ta total di nan capacidad y nan ta laga esakinan bashi. Pues algun aerolinea ainda ta aplica esaki y esaki ke men menos pasahero of menos bishitante riba cierto di e buelonan aki. Tambe mi ta kere ta hopi importante pa subrayá e echo ku nos lo sigui vigilá esaki di serka. Dikon? Pasobra nos a kaba di hasi e reapertura pa Merka, pero e ta un situashon kambiante, pues no por deskartá esei. Nos ta mira kanselashonnan di algun di e bishitantenan ku kisas no por kumpli ku e rekisitonan i banda di esei nos ta mira bishitantenan ku tambe ta indiká ku no, mi ta sinti mi sigur ku tur e proseso i medidanan ku Aruba a tuma i mi ta bin ku mi famia akinan pasobra e ta brinda mi mas siguridat. Bo ta haya ámbos tipo di bishitante i p'esei ta nesesario tambe pa nos sigui monitoriá e situashon i mas ku klaro parti di nos tarea ta pa pusha e demanda tambe na un manera responsabel i esei nos lo sigui hasi konhuntamente ku nos sosionan. Pues e ta algu ku mester vigilá di serka pa asina man den man ku nos prosesonan i lokual nos ta mira ku lo por ta faktibel, nos lo sigui e ora i subi e sifrasnan aki tambe. Si bo wak si, lokual mi a menshoná anteriormente, m'a bisa un luna di yüli ku kisas 7000 bishitante. Mi ta kere nos ta kanando e ora i den liña ku esei. Nos tin un wikènt ku ya kaba ba haya mas o ménos 2200 bishitante. Bo tin un siman awor aki dilanti porta ku nos ta konta ku mínimo di 2700 bishitante. Pues e ta kanando den liña ku lokual nos a proyektá. I esei ta hopi positivo sí i asina nos mester want'é i subi manera m'a bisa unda ku por tambe. Di nos banda tambe nos ta hopi satisfecho ku nos a logra yuda hopi hopi bishitante. Mi ke yama danki sigur na ekipo di ata ku a traha hopi duro atrobe e wikènt i hopi biaha ta kosnan ku no ta mira, pasobra nos ta parti patras ban bisa di di i no dilanti, pero tin hopi persona ku ta pone hopi empeño den yuda nos klientenan, e bishitantenan i manera mi a bisa anteriormente tambe tin ora residentenan. Un yudansa asina por dura bo kisas sinku minüt, pero tin kasonan ku ta dura bo mas ku un ora. E satisfakshon pa nos ta si ku nos ta logra solushoná mayoria di e preguntanan ku ta bin serka nos. Esaki a sigui kana bon i esaki ke men tambe ku ora ku nan yega Aruba ya kaba nos a aliviá hopi di e peso kaba pa ekipo ku e ora ta aktivá na Aruba. I esei ta tambe kolaborashon i asina ta un manera ku ata ta yuda tambe. I esei lo keda hopi importante pa e periodo ku ta sigui aki tambe. Por último, awor aki tin vários kos ku ta keda importante. Parti di dje ta tambe keda enfoká riba nos protokòlnan. Pues, mi lo kier duna un update si riba esei. Dikon? Pasobra nos ta den etapa awor aki ku inspekshonnan ta tumando lugá. Esei lo sigui tuma lugá i pronto, ohalá, nos tin diferente negoshinan, mas negoshi ku nos tin awor aki, nos lo anunsiá esei na su momento debido, ku lo tin un seyo di oro. Esei ke men ku nan a kumpli ku tur rekisito i inkluso nan a pasa un inspekshon ku a tuma lugá dor di outoridatnan konserní ku éksito. I esei ta hopi importante. I awe tambe nos a lansa un otro set di protocol tambe. Esaki ta e ultimo cu nos ta ta falta. Esaki ta e protocol pa esnan cu ta labora den industria di turismo, enfocando riba conferencianan, eventonan, biahenan di incentivo pa companianan, corporacionnan mundialmente renombra cu ta scoge Aruba pa asina nan pasa tempo cu nan ekiponan. I hopi bia ekiponan ku ta resaltá i a kumpli ku diferente metanan p'e kompanianan aki. Esaki ta eksigí sètnan di protokòl separá i nos ta kontentu ku nos a yega e punto di por a lansa esakinan awe, esei ke men ku tur esnan aki di mais manera nos konosé den turismo i eventonan, por ehèmpel bodanan riba playa, nan tin awor aki nan sèt di protokòl i nan lo inisiá e ora nan trayekto debidamente pa asina nos por reaktivá e parti aki tambe di nos industria. Pues esakinan ta algun di e updatesnan i un biaha mas di nos banda nos ke felisitá i gradisí. I nos ta den nos di dos siman awor aki, drentando e siman kompleto unda nos tin un merkado di Merka, por mira diferente buelo, mi ta kere averahe di sinku a seis buelo pa dia for di merkado di Merka, kombiná ku TUI, kombiná ku KLM i tur esunnan regional, mi ta kere ta duna nos hopi oportunidat. Y ta na nos e ora pa mantene e etapa aki di turismo y pa nos sigura cu e t'ey pa lunanan cu ta sigui. Masha danki. Danki na CEO di ATA, señora Ronella Tjin Asjoe Croes, pa informacion comparti cu nos comunidad di Aruba nochi y nos tambe pasa palabra na señora Coleman di DVG, cu nos ta bisa bon nochi, bon bini señora Coleman y adelante cu tur informacion pa pueblo di Aruba. Bon nochi. Si, t'asina cu manera mi colega a caba di menciona caba, nos tin un weekend basta activo y Departamento di Salud Publico tambe ta hopi contento pa esey. Kier remarca cu nos a haya algun pregunta vooral riba e parti di tatin cierto momento na aeropuerto cu tatin varios turista wardando den rij. Nos mester comprende cu esey ta e maneho cu nos tin, ta cu na e momento cu bo no por mantene distancia social of distancia fisico, bo ta usa e mondmask. Esey a sucede manera palabra. Dus no mester tin eigenlijk motibo pa tin panico cu na e momento cu bo ta para den un rij, por ehempel, na airport, cu nos ta sugeri pa purba mantene distancia, pero bo tin varios hende y si tur hende usa e mondmask manera mester ta y tin suficiente hand sanitizer, etc., etc., esaki mester por wordo controla di e forma aki. Dus p'esey tambe den e maneho den e protocolnan pa cu airport y tambe cu a nos a aproba tawata cu e persona, e turista of e local cu ta haciendo uso di e avion pa yega Aruba, na momento cu e subi e avion y te e momento cu e yega su destinacion, es decir, e yega su hotel of e ta yega cas, anto ora e ta deshaci apropiadamente di e mondmask. Tambe mi kier bolbe remarca pasobra mi a haya varios di mi coleganan e parti akinan cu ta papia riba e parti distancia social. Manera nos sa, djabierna nos turistanan a cuminsa bin bek, vooral e parti cu nos ta spera tanto cu ta e parti di Merca, pero manera mi a caba di menciona, si bo ta mantene bo mes na e distancia social no mester di e mondmask. Na e momento cu bo ta denter un supermercado, atrobe corda bon cu nos no mester laga bay di locual nos tawata haci algun siman of luna atras. Mi kier remarca cu tin hopi hende no ta respeta e otro su distancia. Dus shonan ban echt mantene nos mes na esaki pa evita cu cualkier caso, nos por haya cualkier caso sin cu ta necesario. Por ehempel, mi a comprende, ta duna djis un ehempel na Corsou, un hende ta para ta bisa mi dunami mi dos. E dunami mi dos nan ta referi dunami mi 2 meter di distancia cu mi tin derecho riba dje. Dus laga nos haci uso di comentario na un manera nechi cu tene e distancia entre nos dos y respeta mi persona pa cu esaki. Mi ta kere nos mester ta na momentonan aki, despues di tur e lunanan cu nos a pasa den, mi ta kere nos mester ta suficiente educa pa por acepta esaki tambe di un otro ciudadano cu ta pidi bo pa por fabor mantene distancia cu su persona. E parti di controle di cuarentena, okay, manera nos a wak e parti di cuarentena a cuminsa bek y nos task force ta controla, nan a cuminsa controla caba y tur e casonan ta bay wordo yama y of bishita. Dus bo no sa ki ora nan ta bin ni ki ora nan ta yama, dus tene cuenta cu si bo ta den cuarentena mantene bo mes esaki, por fabor. Mi kier remarca tambe cu si bo no a test, bo ta un persona local of turista tambe, si bo no kier a test na airport, e momento cu bo decidi cu bo ta bay den cuarentena pa 14 dia pa bo no test, corda cu nos ta bin controla. Si e dia siguiente bo decidi cu bo kier test toch, pasobra e ora bo ta ripara cu bo no kier keda den cuarentena, corda cu e ora ey bo tin cu test y bo tin cu paga. Pasobra esey no ta cay bou AZV tampoco. Dus no ta asina cu pasobra cu bo no a test na airport pa bo no pag'e of bo pensa cu bo ta bypass the system, bo no ta bay wordo controla. Esey no ta klop. Dus lo bo wordo controla y si bo ta decidi e ora ey pa haci un test toch, e ta na bo mesun gastonan, pasobra AZV no ta bay cubri esaki tampoco. Tambe mi kier remarca cu durante e weekend, Departamento di Salud Publico tambe forma parte di e task force cu a haci controlnan. Y di mi coleganan mi por a comprende cu nan ta ta hopi satisfecho p'e parti di salud publico. Dus e parti di um, reglanan cu tawata tin, nan por a mencione na e hendenan y tambe na e doñonan dje e negoshinan y nan a haci e controlnan y pa nan e partinan aki nan a haye tog hopi bon ainda y a bolbe mustra nan riba e importancia pa sigui cu esaki. Tambe mi kier a remarca un otro asunto cu tambe nan a trece na mi conocer si bo por bisa asina. Tin diferente hende ta yamando bisando nos cu nan ta bayendo na e test center, esta e diagnostic center, pa haci test. Manera nos a splica, no un pero varios biaha, cu esey ta bay via bo dokter di cas. Dus e momento cu bo tin síntoma, bo ta tuma contacto cu bo dokter di cas. E dokter di cas ta contact diagnostic center. Awor aki el a bira hospital, dus nan ta haci e afspraak pa bo na hospital y bo ta bay test. Dus bo tin cu bay via bo dokter di cas. No bai para na e diagnostic center, anto bisa despues ke ta será, pasobra nan tambe ta traha ku afspraak so i eigenlijk e diagnostic center no ta enkargá ku e parti ei mas. Ta e hospital, dus e spoedeisende hulp di hospital tin un sistema kaminda ku e dòkter di kas di bo ta mèld einan i nan ta duna bo e instrukshon kon i na unda bo mester ta i ki ora. Dus tene bon kuenta ku esaki i no para na diagnostic center, mi ta bole ripití, pasobra no lo bo no haya e yudansa einan, ta via bo dòkter di kas esaki ta bai. Finalmente mi kier a tambe gradisí eigenlijk nos koleganan di e sektor médiko ku a traha na aeropuerto e wikènt ku a pasa prinsipalmente, pero tambe durante un periodo mas largo tras di kortina, preparando i hasiendo hopi trahando riba diferente protokòl, pero tambe diferente partinan di maneho ku ta di mester a hinka den otro pa nos por a logra lokual a pasa e wikènt ku a pasa. Mi sa ku nan tabatin hopi retonan nan dilanti i nan a bai i duna di nan parti pa hasi esaki i a traha oranan largu tambe ku turistanan. Bèrdat, nos mester kòrda ku tin turista tin basta ora por ta ta biahando kaba pa nan yega Aruba. Dus por ta nan ta yega un tiki kansá tambe, dus bo mester tin hopi pasenshi e momento ei. Nos trahadónan tambe ta tin hopi oranan kaba na airport, dus nan tambe mester tin un tiki pasenshi pa nan por a atendé ku esaki. Dus e ta koperashon di e trahadó, pero tambe di e turista ku ta yega un poko kansá i diferente normanan nobo ku nan tin ku atendé nan mes na dje. Dus e ta un responsabilidat i un ya konvivensia eigenlijk di tur dos banda pa nos por yega na otro na un forma kaminda ku e turista tin e trankilidat ku e ta yega i ku esaki tur ta bon hinka den otro. Es desir ku e ta wak ku e parti salud nos tene hopi na serio i no ta asina ku nos ta djis habri anto tur hende por bin. Dus nos kier di parti di salud publico nos kier mustra ku e parti ei pa nos ta hopi importante i klaro pa Aruba nos ta hunto ku nos koleganan di e otro departamentonan nos ta bai para ègt pa esei i no ta asina ku nos ta djis habri i laga tur kos bai. Esei absolutamente no ta e idea i Departamento di Salud Publico lo mantene su mes na e reglanan internashonal i tambe reglanan ku nos a palabrá pa mantene esaki mas safe ku ta posibel pa nos poblashon, pa nos por mantene e turistanan ku ta bin Aruba pa un tempu hopi largu. Danki. Danki na señora Koolman di DVG pa tur e informashonnan kompartí awenochi i nos ta bai pasa palabra mesora pa nos Alto Komisario di Polis Interino, señora Vanessa Chong Kok. Bonochi, bon bini adelante ku tur informashonnan pa nos komunidat di Aruba. Bonochi Sandra, bonochi televidentenan. Manera ya konosí, e wikènt ku a pasa e task force a subi kaya ku e intenshon naturalmente pa hasi kontrolnan den diferente establesimentonan nokturno. Mi tin di bisa ku esaki a bai hopi bon, mirando ku tin diferente proses verbal ku a wòrdu duná tambe na diferente establesimentu i tambe pa loke ta trata riba tereno di tráfiko tambe nos ta papiando kinan di un kantidat basta grandi di proses verbal ku a wòrdu duná prinsipalmente pa violashon di e leinan di tráfiko. Mi tin di bisa si ku mirando e intenshon di e task force ku tòg hopi establesimentu a tene nan mes na reglanan ku nos a stipulá na un manera mas optimal ku nan tabata por. Naturalmente bo ta duna proces verbal un of otro caminda, caminda esakinan no a tene nan mes na cierto reglanan, pero en general mayoria di nan a haña e oportunidad tambe pa por a adapta no solamente e lugar e momento ey, pero tambe si nan mester a adapta nan. Mi kier a duna un danki especial na e task force, sigur sigur cu a haci nan esfuerzo e weekend aki y e task force aki lo keda operacional. Naturalmente nos tin cu tene cuenta cu evenementonan cu ta tuma lugar tambe na Aruba, no solamente den e parti di weekend. Y tambe mi tin di bisa pa loke ta trata e sucedido cu a tuma lugar na ballroom cu tabata algo cu a capta masha hopi atencion mes. Mi tin di bisa cu berdad di parti di cuerpo policial, Nos a traha ku diferente leinan, diferente leinan ku ta wòrdu stipulá apart di e parti di e dekreto ministerial. I esaki ta un di e tiponan di leinan manera por ehèmpel e lei pa loke ta trata permiso. Den e kaso aki bèrdat, un miembro di kuerpo polisial a bai riba e parti pa loke ta trata permiso, no teniendo na kuenta ku nos ta tratando akinan den un krísis i nos ta tratando ku e dekreto ministerial. Un biaha mas, esaki ta ta e rason pakiko mi persona, En partikular a tuma e desishon di sera e establesimentu aki na e momento ei, mirando ku na e momentonan aki, e momento ku nos ta papiando tambe di un krísis i nos ta papiando di kalamidat, nos ta keda papia di e dekreto ministerial kual ta esun ku ta vigente pa loke ta trata e leinan ku ta wòrdu stipulá. Masha danki. Danki na nos Alto Komisario di Polis Interino pa tur informashonnan kompartí i brindá ku nos komunidat di Aruba awenochi. Nos ta kla pa bai pasa pa preguntanan di nos miembronan di prensa. Rekordando nos miembronan di prensa pa agregá bo nòmber, bo media ku bo ta pertenesé i na kende bo ta dirigí e pregunta. Laga nos mira mesora e promé pregunta awenochi ku nos ta risibí di señora Andreina Morillo di Bon Dia Aruba i e pregunta aki ta dirigí na DVG. DVG a kambia e tabèl bèk manera e tabata, sakando e tèstnan di turista kompletamente afó. Den kuadro di transparensia no lo ta mihó pa laga e. Pa Aruba tin un mihó bista kiko ta transmishon lokal i kiko ta e kasonan importá òf esei ta pa no krea pániko den e turistanan? No, ta asina ku berdaderamente nos kier a bin ku un panel di informashon un tiki mas amplio pa nos ta mas transparente posibel. Pero promé ku nos a ripará ku el a kousa por ta un tiki pániko den e pueblo di Aruba keriendo ku ta tin dos kaso nobo. Pa evitá esaki nos lo bin berdaderamente ku e informashon aki, pero nos lo splika esaki promé pa tur hende por komprendé kiko esaki ke men i nos ta hasi algun ahuste na e manera ku el a wòrdu presentá pa e ta mas no solamente ora bo wak ku bo mester un splikashon, Pero e ora e momento ke wòrdu un potret saká di dje por ehèmpel i mandá pa internashonalmente riba retnan, tur hende komprondé mas fásil kiko nos ke men. Dus apsolutamente no ta idea, nos no a kit'é ku e idea pa no duna informashon, pero ta ta mas mihó mas bien pasobra nos ke klarifiká i hasi esaki un tiki mas duidelijk pa tur hende por komprondé ku ménos palabra posibel. Danki señora Koolman di DVG pa e kontesta. Nos ta kontinuá ku e siguiente pregunta ku tambe nos ta risibí di señora Andreina Morillo di Bon Dia Aruba. Gobièrnu di Aruba kier stimulá ekonomia lokal den e krísis aki, unda ku e komersiante chikito i mediano ta pasando den nan peor momento. Kiko ta e motibo prinsipal òf lógika ku te ainda ta obligá tur negoshi sera djesunor di anochi? Nos korpschef, señora Chong Kok, ta kontestá nos e pregunta aki. Mi ta kere ta bon pa splika e momento ku bo ta yega na un desishon asina pa loke ta trata siere di e lokalidatnan aki, no ta solamente mi persona òf kuerpo polisial ta tuma e desishon aki. Nos ta papiando kinan di un tim di maneho den un periodo di krísis kaminda ta wòrdu evaluá Entre otro, siere di e lokalidatnan aki. Pakiko esaki na e momentonan te ainda ta asina? Pasobra nos no tin ku lubidá, manera ku mi ta bisa hopi biaha, e krísis no a kaba. Nos ta awor aki den un fase tambe hopi sensitivo. kaminda nos ta papiando kinanan ku nos fronteranan a habri, nos ta papiando nan di di islanan òf paisnan ku tambe ta pasando un momento hopi difísil pa loke ta trata corona, pero kaminda e bishitantenan tambe tin ku yega bèk na nos isla. Esaki ta un di e tipo di rasonnan i puntonan ku ta wòrdu evaluá tambe e momento ku nos ta sinta huntu den un tim di maneho di krísis. I naturalmente, sempri kuando mester tene kuenta ku e parti di órden públiko. Una bes mas mi ta kere nos tur ta wak kiko ta pasa den wikènt. Nos tur ta wak e aglomerashon ku tin riba kaya. I e momento ku te ainda nos komo arubiano no ta solamente konsiente optimal di loke ta pasando den e situashon aktual na Aruba, mi ta kere mas i mas nos ta keda hiba nos mes den sierto despensa, nos ta keda hiba nos mes den sierto desishonnan kaminda ku ta desishonnan ku ta bai konta pa interes general. Anto esaki ta e tipo di puntonan ku nos tin ku evaluá e momento ku nos ta sinta den un setting komo tal. Danki Korpschef señora Chong Kok pa e kontesta. Nos ta bai ku e siguiente pregunta ku ta di señor Tito Laclay di Noticia Cla. E kasi similar pero na e final e pregunta aki ta kambia. A habri frontera pero a mantené e regla di siere di djesunor di anochi. Na ki momento lo kambia esaki? Nos Korpschef señora Vanessa Chong Kok lo kontestá nos e pregunta aki. E momento ku e tim di maneho di krísis sinta i nos tuma e desishon ku nos ta habri esaki, ku nos tin sufisiente argumento pa nos por bai na un otro tipo di orario, esaki lo wòrdu anunsiá debidamente. Danki nos Korpschef señora Vanessa Chong Kok pa e kontesta i nos ta gradisí di e forma aki tambe nos miembronan di prensa pa kada un di e preguntanan risibí awe nochi i nos ta prepará pa nos bai pasa palabra bèk N'e momentonan aki pa nos Prome Minister Evelyn Wever-Croes cu ta bay presenta nos awenochi su declaracion di ciere. Gradiciendo tur e profesionalnan cu a hiba palabra awenochi, mi ta kere nos por conclui cu un satisfaccion cu nos ta bayendo bon. Nos a habri nos fronteranan, e proceduranan ta trahando bon y esaki ta muestra cu nos a prepara nos mes bon y berdad nos a tuma hopi siman pa prepara pa e momento aki. Turistanan te ora cu nan yega nan hotel ta bayendo di bon forma y nos ta mira esey tambe den nan propio experiencianan cu nan ta comparti. Mi tin cu bisa cu mi mes a pasa den tambe ora mi a bolbe di Hulanda den fin di siman, cu mi mester a haci e test di covid, cumpliendo cu tur protocol na Aruba. Y e servicio cu mi a haya ta un servicio hopi profesional y hopi amabel y miho cu tur cos, bo ta bay den cuarentena pero dentro di diesdos ora ya caba ta haya resultado. Y mi ta kere esaki ta algo cu poco pais na mundo por por bisa cu por haci. Di kinan mi ke gradisí? Mi ke gradisí tur esnan ku ta hasiendo esaki posibel, pasobra no ta fásil. Nos a mira esnan ku ta traha den área di salubridat, esnan ku ta traha na aeropuerto, esnan ku ta traha den hotèl, den restorantnan, sektor privá, sektor públiko, tur esnan ku ta hasiendo esaki posibel, di kurason danki, pero tambe danki na kada siudadano di nos pais. Pasobra ora bo mira e reakshonnan di e turistanan, kon kontento nan ta ku nan ta ei bèk, Kon kontento nan ta di a haya un bon servisio, kon kontento nan ta ku e atenshon èkstra ku nan ta haya di nos siudadanonan, e ta yena bo ku hopi alegria i ku hopi orguyo. I di pa esaki un danki di kurason na kada siudadano di nos pais. Tambe, skuchando nos kòrpschef duna un relato di e fin di siman, mi kier gradisí tambe doñonan di establesimentonan ku ta koperando i yudando nos pa nos por sigui manehá e krísis akinan. E no ta fásil, pero nos ta apresiá sí ku tur hende ta realisá e seriedat di e situashon i ta duna nan koperashon. Pues, nos ta bayendo bon, pero nos kier sigui bai bon, pasobra awor nos a kuminsá. Nos no por kanta gloria, pero nos ke sigui bai bon. I pa nos sigui bai den e bon kaminda, nos mester di bo kompromiso mas ku nunka. Nos mester di bo disiplina mas ku nunka. Tres regla básiko. Unu ta mantené e distansia di otro hendenan. Òf manera nos a tende awe, si bo no por mantené distansia, e ora bo ta usa un mondkap. Pero mantené e distansia òf protehé bo mes pa asina si bo ta kombersando ku un persona ku talves pa mala suerte por tin e vírus, por ta e mes no sa, por ta e no ta sinti nada, pero si e pega abo talves abo si ta bai sinti algu di dje. Esei ta e promé, tene distansia, òf si bo no por tene distansia pa kualkier motibu, bo ta usa e mondkap. E di dos ta higiena, laba man mas frekuente ku ta posibel ku habon, usa hand sanitizer. Esei no ta yuda bo solamente den covid, e ta yuda nos tur ku tur e virusnan ku normalmente nos tur a ta sufri di dje. I e di tres, si bo tin síntoma, keda paden, no sali i hasi un sita inmediatamente pa bo por hasi e tèst pa nos por rule out si ta covid si òf no, i si ta covid pa nos por isol'é pa asina protehá abo i protehá bo famia. Mi ta ripití, no ta e pais di mas poderoso ta esun ku ta gana e bataya kontra covid crisis, ta e pais mas disipliná. Aruba no ta un pais poderoso, Aruba no ta un pais grandi, Aruba no ta un pais ku tin hopi plaka, pero nos por demostrá sí ku nos hasi marka historia ku un pais ku ta disipliná. Nos ta konta riba bo disiplina tambe. Masha danki. Danki na nos Prome Minister pa tur e palabranan brindá na nos komunidat di Aruba awenochi. Nos ta gradisí nos Prome Minister hunto ku Team di Maneho Crisis Coronavirus, tambe na Director di Departamento di Aviacion Civil Aruba Señor Kelly, CEO di ata presente Señora Ronella Chingashu Cruz, tambe Señora Colman di DVG, tambe nos Alto Comisario di Polis Interino, miembronan di prensa, pueblo di Aruba un y tur cu a sigui nos a traves di e diferente plataformanan social. Nos ta gradisi bo pa e sintonia y nos ta desea bo un feliz anochi. Cuando yo la vi, dije si esa mujer fuera pa.